kwa mi yiji me ba no nkontumpu bi ochocho mucho mi ankasa me ba wasini mu ba oni me ba otosu mi oh okay no me mi na ono tosu mi na ko ba se me ne ma me tenase no ne ma me na akola hye nachi na akola no odi buso mi yanza no hye nachi a me ne tenase ya ko isi akola ne nyiye na ono so me ne nyi nsan ya wo na boni bi ya wo no du ba bi na ahokyira ba pa ko ma dwuma bi ni ya mo ne edo sabre ne wiye bo aye mo edo nyina nyi nti me kra ne se mi tu kwai akotia akopre da mo dwuma bi aye nti on twen me eti me ko mi de me mu hwe da mo dwuma so kakra me ko ye na eni mo mo aye di na me mai eti me bedu fie no ba na ese ne maame awusu ya ne maame ifiri odan abefa ne ko abefa ne ko dan eti me tin so odan fie na omutim na minimo abefa oyere no yere ne me bande ne omko abra wo ko akotia ko da mo na wadi ayi oban abofra na chese okobe 2 years na okobe 2 years na okọ down no so no udi mfie be se sorry akotia ho no udi mfie be se manche bebrisa me di be 1.5 year 1.5 da mo ase no edi enti ukwa we aduma edu ba bi ani o man koyi obetwe PTA obenya bi wa na buagum na mo chesa enti 1.5 years na me bai you bedu apepepe na ese wusu ya ne maame abefa ne ko ene me ban ko na enso mi intimity so na me num ba bi omote iti so am ko fi ono mo renti ndi me ko ene obi eni fi ko to tenant foforo na mbisa o se ewura bia na omote na so mo tu adada eti mi di akira emu okura me mo fa ko ye adwuma hoda na mo hoda nti bibia na me ko wa mi hu ba bia wote na busu afo okurum a timba mtimbe ha mo ase mo ba bia me ba no busu obi anu se oni omde ne ko eti me ya na afi de wo ye den ahun wo echi ntimi twa so mje akiri di na mo mbiri bia na busu ani bia me hu se mo hwe me ba ne mam e di mu saa me hu me be eti omu a ko be mfie be nsie ko nwotwe ayi bi ba kuru na ne ma me bai jo be owusu ya no bai ba o yede dada no o bai oba yi no na mhia no nti ama akwa ba na me ba no we no so ho na me na le no amfana ma ozu me de ne be de amfana ma na abandi ho nti ye yi ni no koye okoye mu a na maame ankasa o misu wuye maame wuye so bai ko tukum na maame fi on so bai ene maame wo be fi ho nyina ama wusu ya bai ene di nkomo nyina no se maame wo nu ate ti no bai to si ni no ko fi o me hu ni bi o si 2012 bacho o maame na yie no na afebe mu maame yi na 2000 nti na se okọ na after 12 years echi na asan hu no da bi eno 2000 na chi ena hu no 2012 ena owusu ya no me yire no ne bana na o hye na chi ne papa fi ya na no okuma se no wu no de ne bai to ndi bai no sa beto me ya disa bre no na me de e tro me phone no me nyina man se onye nkoma kwa me di se ya on frem to mpo no bi am frem bi ani edititi mu a ti da ko me wa last year mo you see kuruma so mentia metia kantin e wona me yire ti mo fu ma na mi se bi frem nkra se ne ba no mo hu e si boy bi o bonyu o de kwa me yiji ne ba no amta ne ba ndi o de ko fi boache de no de kwa me yiji e di na me ye nti obi afrem yam se ne anya me ba no ko si se me ba na hu se e man ba no ko Facebook no hu se ayo no ono de yiji mafu e di ji na se papa no obeware wusu ya de ne ko en ono ko sankola ndi den tu yiji mafu. Okay, asa ebe to asoma ma mi sa se abra okwa akotia na kodi afene fa no awale na na amewusu ya awale no montamuti ya na because anka oyere de obi dina adwane anka yasem kase ana anya ware a sabi abusua be ba jo bebre na menye ne ho ade. Okay, jabusua je no fi wusem abusua ne ma mbe fa no ekoi. Okay, ona ne tinna busua fo no mpene so ana anya mi se nka no kore ene ma me de na won mpene so kora che se ye wu yi ne de ne ko na no ware papa bi wo bere mu aja enti ye fu itwa akoro ko enti ko du onu ma me ne ye papa ade na me ne bawo
ni ku a ne no na o kasa ya sade ni nipa de oba wa woni won ware ena papa ne kan ne bibia adwoe nti maame de nyame se nkan kure maame de no mpema sem kura usu ya maame no mpema sem data no mpema sem sebi produce na usuba na enye anana aburo ma anana papa maame ni mpo na menim no ko yise ne ba ne ba ha ene ko tena na menim ne maame mpo nim ina me so menye nipa basa na ye mo nwa na ma ntia se da se maame ne yesa ana na bia na sebi wadwuma sem nya na ampase sa brandie na fi na abranti amezizo na jese o struggle answer de kakra ndi ne nioma nkonyi ndi ne ma mi gya no e kwa kwati ase me kope bibia ba na gya na de nwa kakra say after oyere ba ha 2012 the last time hu no okọ omoja ayira hu ba bia wo say na hu siye wo say ampa de te edi sa nkomo say ya omo a ehwe ye ne omo a efi se bia nya do kasa hunu bi na sabi ye ka mpacho me ba ne de ofidie na ne kuma na da me kuma so pa ejimba man transia ada bet me ye na minim de ho eje du ba bi na chese se mi ja ichiri di enti na me ti se wako peace akoye interview da no mfre me da no a wo fu ma mi sa frɛ me se oba ni no me be du fia me so akanti de ho yin peace pa anti no me be bi entertainment ko si aboaje program no wo ye no mo ye kwa me ji interview edi pa ya na me bua ne sa o mu musa se na ne papa free so obu ye musa hwe no mu wi ya ko ndi akwala ndie na me ka se na me mpena se ma nipa de bi o na me de ya me kura ni musa akwala ndie no da makoma so ntina be ti na yiem di ndika ko peace na obi beka akwala no so ko no wadi mfie ba mienu na se mfie mienu ko ebia no nya papa na efiro nso sa mfie mienu na ujan hokọ we hu ni biem biewu nti se kwa mi jija wa de be pa na be mu hu sense ni pei oye me ba empa mi hwe no yisu no ami hu no a se oni mi manese eti mi hu no om ka se onu apẹ mi hu no anam se mi beya mi hu no apepepe me kuma bibia anye chi se anye me ba no ansa na mbaba ka kire wo se oba na wa yira no mo hu no na se na wo no usaka ko hia ne ba bia na yenya nkan kire wa ansa no mbaba enu yenya me se nkan no kire nkan mi hu no because mi ba na ye wu no oso ndi mi hu no why slim sa na mi nwanwa kura se ne bia anya ono a bia anya kwa mi yugina o ono ankasa se di nua na obey obai no so ade na tumi ba ya nkwala brim se nkwala brim okay ndi onyi no deti amanfo say sebe papa yi o petrend brofo aba yese o pese udi ntina aboapa ye sana unnim kwa mi ji ba bia papa sebi de medri me nim obi ba na metima kwaje nsem ba ndie ke nsida eye me ba no a